Lavayana vo va nga yangi swi komba ku ta ku ri hava un'wana. Halleluya. Hi boheka ku va kona le ku ministry wa Xikwembu wu famba. A ku na ku nga na vambirhi kumbe vanharhu hi vito ra mina ni kona na vona. Halleluya. Meaning we are not alone. Halleluya. Mi nga tshuki na siku na rin'we mi tibyele ku n'wi mi n'wexe. Swi sungula ku tshikelela kwalaha miehleketweni loko mo za mi ku mina xa mina evuton'wini bya mina ni swi voni ri nexe. Halleluya. A mi swi voni mi ri n'wexe, mina lowa matimba hinkwawo. Khale it was Emmanuel with us. A ku ri Emmanuel u na hina. Halleluya. Kambe sweswi ku nga va ku fika Yesu. Yesu u vi na vona. That was that time of Emmanuel is with us. Halleluya. Kambe ku vi ku fika the time when Jesus Christ died, we died with him. When he rose from the dead, we rose with him. When he ascended to the heavens above, we ascended with him. Hikokwalaho a ku Tatana u ni rhumile, mina ni hetile leswi a nga ni rhuma swona. Sweswi ni rhuma n'wina. Haleluya. We have been sent. Hallelujah. The day we became born again, that's when it became active of us. Hallelujah. Siku hi nga tswala na vumbirhi hina, hi kona swi nga vheta swi va swi tiyisisiwa ku rhumiwa ka hina. Hallelujah. Hi rhumiwa ku yini? Ku hi ta kota ku chanela vana va Xikwembu. Va vuya ka Xikwembu. Va fana na hina. Hallelujah. Hi tshama vukoneni bya Xikwembu. Hi Friday ni va byerini vamakwerhu kwala ni ku hikokwalaho Paul a tlhela a ku ka buku ya va fambani eximoyeni. Haleluya. Leswi vula ku swala ku emoyeni hi nga ha humi. Haleluya. Hi tshama njhani na hi tshama vula rito ra Xikwembu leswi ri vulaka swona hi hina, hi hina, hi mintirho ya hina, hi vumakwerhu wa hina. Haleluya. Hi tshama hi ri xikhongelo. N'wina mi kota ku vulavula hi tindzimi mi ri kaya, mi ku hisa masika brakate. Haleluya. Mi ri ntirhweni, mi ku haribajakhalezethekede. Haleluya. Haleluya. Loko mi kha mi swi endlisa swo a mi humangi n'wina, va ta va karhi va ku swa hi tsandza lahawani hina leswaku ku va hi swi lunghisa. Mi ku swi tiseni haleno. Haleluya. Hi mhaka ku yini? N'wina a mi tsandzeki. Haleluya. Ma swi kota ku ri na le ntirhweni loko mi nga ri kona, na hi mhaka ku swin'wanamana a nga kona, exi leswiwani a swi fambi kahle. Loko a ri kona swi tala swo khuluka kunene. Haleluya. A kaya va ku n'wana a nga kona, loko a ri kona na swi tiva ku hala ku ta ku basiku yo karhi. Haleluya. We are here to make a difference because we are the difference. Hallelujah. We are unique. Hi hambanile na vanhu va misava. Haleluya. Hikokwalaho hi fanele hi vulavula ku fana na vanhu lava nga ri ku va misava. Hi vulavula rito ra Xikwembu ri ku a ku na munhu a nga ta mi dukana. Haleluya. Abraham u byeriwile ku ri ni ku katekisini, katekisa na rixaka ra wena. Haleluya. Rixaka ra wena hinkwato ri katekile, ri ta va nkateko emisaveni. Haleluya. Mi nga ti voni tanihi hi mistake ka vutomi lebyi na siku na rin'we. Haleluya. Tibyeleni ku mina ni katekile, laha ni nghenaka kona ku venga ku kateka, ndyangwini wa ka hina ka kateka. Haleluya. A ku ha na wun'we a nga ta n'wi rhukana, hambi o ta fika noyi a xikarhi ka vusiku kumbe na hlekani a ku hey, yini yini yini, lowani va tsandzeka va pfumala ndyangu hinkwawo. Haleluya. A nge swi koti, a swi nge tirhi. Haleluya. Hi mhaka yini? A ma ha dingi ku katekisiwa, n'wina mi katekile. Haleluya. Ta swi bela. Haleluya. Mi katekile n'wina. Mi nga pfumeli ku va mi ti vuyisa hansi mi ti tshikelela hi mihleketo. Halleluya. Lawulani mihleketo ya n'wina, mi ku ni kurile mina ximoyeni, ni kurile ritweni ra Xikwembu, kurile ka swa Xikwembu. Halleluya. Mi swi vona mi ri swa sweswi ku ri hambi mi kha mi swi vona ku a i nga ri van'wani ve ri letiya a ti cinci, ta ha ri na mahanyelo malamaya. Halleluya. N'wina hi ku n'wina mi kha mi swi tiva ku sweswi ni nge le ku swi vulavuleni, swi le ku tekeni vutshamo. Hambi vona va nga swi voni, mina na swi vona, hikuva ni fambi hi ku vona, ni famba hi ripfumelo. Halleluya. Vakreste i vanhu va ripfumelo. Halleluya. Yesu u vula tano a ku, I am the author and the finisher of your faith. Halleluya. Hi yena masungulo loyi a tsaleke yini ripfumelo ra n'wina.